Dostlar, келегет сәңгелдәкте башлайбыз. Сәлам! Һеҙҙе Зөлфия апай, Мәрйәм һәм Байегет сәләмләй. Апай, мин юлда хәтәрский таш таптым. Күрһәт әле. Бына. Хәтәрский шул ысынлап та. Ташҡа оҡшамаған. Һөйәк бит был. Ҡана, үҙем тикшереп. Мә, тикшереп ҡара әле. Йә, нимәгә оҡшаған? Кәтапта. Килештерә бит әле. Был баланан ғалим сығыр әле моғайын. Был мамам теше. Ысынмы? Булмаҫын. Ҡара әле. Тикшер әле һиндә, Байегет. Ҡайҙан килеп сыҡҡан? Беҙҙә мамонттар йәшәгәнме? Байегет, һинең был һорауыңа Урал менән Һомай яуап бирер. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм! Беҙҙә мамонттар йәшәгәнме тигән һорауығыҙға яуапты Өфө ҡалаһының археология һәм этнография музейына барғас белерһегеҙ. Ура! Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ого, мамонт һөлдәһе. Ыпысын мамонт. Эйе, был ып-ысын мамонт һелдәһе. Уны Хазар мамонты тип йөртәләр. Археология этнография музейының палеолит осорына ҡараған иң сағыу экспозицияһының береһе. Ә ни өсөн Хазар мамонты тип йөрөтәләр? Был мамонт Хазар ҡағанаты ерлегендә табылған. Хазар мамонттары 200-300 йыл мең элек көн күргән һәм Башҡортостан ерлегендә йәшәгән. Мамонттың һөлдәһе 1962 йылдың яҙында Башҡортостанның Краснокама районы Ур йылғаһы ярҙары буйында табылған. Шуның өсөн уны Краснокама мамонты тип йөрөтәләр. Ҡаҙыу эштәре ваҡытында аҫҡы яңағы, аҙау һәм һуҡҡы тештәре менән баш һөйәге, 3 умыртҡа һөйәге, 20ләп ҡабырғаһы, һул яҡ ҡалаҡ һөйәге, ҡулбаш һәм янбаш һөйәктәре табыла. Краснокама мамонты ҡартайған инә мамонт булып сыға. Тере сағында уның ауырлығы 7 тонна тартқан, ә бейеклігі 290 сантиметрға еткән. Өс метрға саҡ ҡына етмәгән. Мамонттар филдән ҙурыраҡ. Америка мамонттары иң ҙуры. Улар 5 метрҙан да ашыу булған. Улар бик борон заманда йәшәгән, хатта динозаврҙан да олораҡ булғандар. Эй, мамонт, һиңә нисә йәш? Икемең 2005 йылдарда Рәсәй Фәндәр Академияһының Зоология институты тарафынан һөйәктәр тергеҙелә. Һөлдәне тулыһынса ҡороу өсөн етешмәгән өлөштәре эшләнә. Үҫемлектәр һәм хайуандар экология институты хеҙмәткәрҙәре 2007 йылда һөлдәне тулыһынса тергеҙеп бөтә. Шуннан алып, беҙҙең музейда Краснокама мамонтын теләгән кеше күрә ала. Мамонт, филдең ата-бабаһы. Дөрөҫ.
Малайдар, кыздар, һез беләһегезме? Мамонт филдән нисек айырыла? Мамонттардың йылы йонтуна булган, ә филдәрдәге юк. Дөрес, мамонттарның колагы филдәрдекенә караганда бәләкәйрәк, ә аркаһында бөкрөһе булган. Мамонттар бөтә ердә яшәгән. Эйе, Европала, Японияла, Кытайда, Америкала иң күп палеонтологик табылдыктар Рәсәй Арктикаһында табылган. Калын мәңгелек туңлык улар өчен табигый һавыткыч булып торган. Һәм мамонттарның һөяктәре генә түгел, хатта мускулдары, тиреһе лә һакланган. Мамонттар көтү булып яшәгән. Бер урындан икенче урынга күсеп йөргәннәр. Үлән, агач ботактары, кайрыһы менән туклангандар. Кышын карды казып адык тапкандар. Лат исмәһәм мөгезе. Был мөгет түгел, ә мамонттың һуҡҡы теше. Был мамонттың аҙыҡ ашай торган теше. Улар 4 генә булган. Зур һуҡҡы тештәре уларға йыртҡыстардан һаҡланыу өсөн хеҙмәт иткән. Зур мамонттарға кем һөҗүм иткән ҡурҡмайынса. Ҡылыс тешле юлбарыҫтар һөжүм иткән. Хәҙерге заманда мамонттар ҡайҙа йәшәй? Зоопарктамы? Үкенескә ҡаршы, был боронғо хайвандар үлеп бөткән. Был хаҡта 2 фараз бар. Беренсе фараз буйынса, мамонттарҙы ҡырағай кешеләр һунар итеп юҡҡа сығарған. Икенсе фараз буйынса, Төньяҡ полюстан килгән боҙлоҡ бик тиҙ хәрәкәт иткән һәм улар аслыҡтан ҡырылған тиҙәр. Был һөйәкте музейға ҡалдырырға яраймы? Ҡалдырығыҙ, ғалимдәр тикшерер. Мамонттар хаҡында мауыҡтырғыс итеп һөйләүегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Малайдар, ҡыҙҙар, Башҡортостандың Шүлгәнташ мәмерйәһендә мамонт һүрәттәре табылған. Әйҙәгеҙ бергәләп шул хаҡта йән һүрәт ҡарайыҡ. Шүлгәнташ Башҡортостандың Бөрйән районында урынлашҡан бик боронғо мәмерйә. Оҙонлоғо 3 километрҙан ашыу. Мәмерйәгә ингән урындың киңлеге 40 метр, бөйөклөгө 20 метр. Шуға уны портал тип йөрөтәләр. Мәмерйә 3 ҡатлы. Исемдәре матур. Сталагмит, көмбәҙ, тамғалар, мәхшәр, йәйғор, гәүһәр. Шүлгәнташта тәү тормош кешеләре ҡыҙыл охра һәм күмер менән төшөргән рәсемдәр һаҡланған. Боҙ дәүерендә Көньяҡ Уралда йәшәгән хайвандар мамонт, мөгөҙ морон, тарпандар 17-19 мең йыл элек төшөрөлгән. Был рәсемдәрҙе 1959 йылда Рюмин дигән ғалим асҡан. Хәҙер Шүлгәнташ рәсемдәрен бөтә донъя ғалимдары өйрәнә. 2017 йылда Эудаль Гиамет етәкләгән экспедиция дөйә рәсемен тапҡан. Был донъялағы иң боронғо дөйә рәсеме. Ул 40 мең йыл элек төшөрөлгән булыуы мөмкин. Шүлгәнташҡа оҡшаш мәмерйәләр Испанияла, Францияла бар. Шаве, Ласко, Альтамира мәмерйәләрендә лә боронғо рәсемдәр һаҡланған. Шүлгәнташ исеме башҡорттарҙың Урал батыр эпосынан килә. Төп геройҙар Урал менән Шүлгән бер туғандар. Урал изгелек өсөн көрәшһә, Шүлгән яуыз дейеүҙәр, аждаһалар яҡлы булған. Легендалар буйынса, Шүлгәнташ башта ҡанатлы толпар Аҡбуҙаттың һарайы булған. Аҙаҡ уны дейеү яландары менән Шүлгән биләп алған. Мәмерйәгә ингән ерҙә тәрәнлеге 90 метр самаһы булған күл бар. Һыуы ныҡ һыуыҡ һәм минераллы, эсергә яраҡһыҙ. Башҡорт риүәйәттәрендә күл һыуын үле һыу тиҙәр. Туристар мәмерйә стеналарын бысратып, меңәр йылдар үҫкән таш боҙ бармаҡ, талактит, сталагмиттарҙы һындырып алған. Хәҙер ғалимдар стеналарҙы таҙарта. Мәмерйә микроклиматын боҙмаҫ, боронғо рәсемдәргә зыян итмәҫ өсөн туристарҙы төпкә үткермәйҙәр. Бында ҡышында, йәйендә 6-8 градус йылы. Мәмерйәне һаҡлар һәм өйрәнер өсөн Шүлгәнташ янында ҙур музей төҙөлә. Йылҡы сыҡҡан күле янында Аҡбуҙатҡа һәйкәл ҡуйылған. Тағы
күрһәтмәй. Анауында бар, төймә, ватығыз булайҙы. Қойылы, Уйнур, анауында ғына төртһәң. Таяғай, біз қайда ул? Қайдан білейім, қаптық құтыра тұрғас. Е, етір, шыңшыма. Таяғай. Неме таяғай, қайдан білейім, ертешігінде таныштар yok. Ура, білдім. Біз бит ертешігінде мәміргелі. Қуанысың, ісіңе хаймаймы? Кім тұпылдай ул? Таяғай. Қара, бізге табан ұтысып келе. Таяғай, тыйу мекен әлі? Тай, қой, һеҙ нишләп бында? Янур ағай. Соқты, коткардым. Малайдар кыздар, тирә-як дөнья бик кызык ул. Һеҙгә бары күпте белергә ынтылырга, кызыкһыныусан булырга кәрәк. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ! Шатлығым,